Kardom, welcome back to my channel. Pini a-vlogs abang ke neli Karbi alam pensi ningjepo. Athema labangso alam jongsi kengsang aso atum nangchinidundet pulote, pini alanglitum sitame akaprek decision endet athai lasi Karbi pen le chethan nangdi. Tangte neli non kedo labangso adim park nanglitum chini ma? Nanglitum chini tahai, bonsitame amen ma chinine bondi. Lasi labangso amen aphuthaksi neli labangso a-video abang ke selam. Lasi ilitum laso a-park non nanglitum la anung sitame theklongpo. Labangso park ke lake Diphu aroi alongsi labangso a-park abang ke selamdetlo. Lasi labangso park along kejui aphan sitame mepik lapen arni kangsam apor kangni aphan tomon kangsam kechidu aphan ladak mepik. Lasi labangso a-park aphan ke akaprek atum sitame, kengsang aso atum sitame amek chibi-e do. Athema alangtum ke Karbi Anglong along ke Karbi amen abang ke pavedetsi kengsang pensi amen ke-irji pu alam latum kaitame mathaver. Lasi neli lapen Mukrang Bey ke-et lapen Sarjong Singnar latum pen chingvailo, labangso a-park aphan kengsang aso atum amen ir-e ko itum kosonsi irdundetji ma Karbi amen pen pusi chingvai patepsi labangso a-park aphan sitame amen ke-ir dolo, lake Ha-i Long Park. Athema ilitum Karbi akhei along ke ha-i pen long aphan ke penang an ilitum ning kechethe pu kalilo, ilitum aman kepi do, hako pensi kechethangtang amen. Lasi ilitum alanglitum aphan sitame anong padonang, momo sitame pachininang pu ajoinesi labangso a-park aphan ke Ha-i Long Park pule irnang pusi cheparailo lapen Facebook along sitame, social media kaprek kaprek a-platform along sitame photo chiclick-si upload-si nelitum pachethang aphan Ha-i Long Park alongsi non photo chiclick pusitame hadak caption hai tokdunlo lapen penang an atum ke chekroilo. Bonsitame non kengsang aso atum ke-ir ta dolo pusi inut banghini atum chethan, bonsitame labangso alam ko-an ahok lone labang ke neli ta pu thekthelang. Lasi ilitum labangso park kepachethangji aphan ilitum Karbi Anglong YouTubers do-an atum aphan sitame choningrilo, labangso a-park pachethangji aphan nanglitum sitame vang ra vlogs nangselam tha, lapen amen abang ke Ha-i Long Park pule ilitum bithip lonang, lasi pachethang lonang, lalo pulote akaprek atum ke mo amen nang-irdunji avarsai chelonglelo. Lasi labangso a-park kosonsi Ha-i Long Park pu pachethangdunji ma labang ke ilitum ove kimi atum ta arpu do. Lasi laso arpu ilitum ove kimi atum ilitum ajakong chepherang ra ilitum la Karbi Anglong kethe keding atum aphan council pen chenglok la Diphu Municipal Board atum aphan sitame ilitum kedo epak pen pidam ra ilitum choningri lonang. Labangso a-park aphan ke Ha-i Long Park pule irnang pu ilitum kedo pen sitame choningri lonang. Jongsi choningri pen nangchekroi pulote ilitum ladak kethe tan tar pangthek mate signboard sitame ilitum vang ra ladak nangtar lonang, lalo pulote majok atum sitame nanglar un-elo. Lasi itum apinilo, lake ilitum arpulo, labangso a-park aphan ke ilitum le pachethang lonang, Karbi amen le irthip lonang. Lasi labangso amen ke-ir thekthe ajoine ilitum penang an alongri along sitame ilitum ning che-oi dolo non abang ke. Longso kangthu aphan sitame Siloni pu irkoklo, non anta Siloni pulo, anta haladak abang ke, haladak ke a-gate along masi toktanlo Longso kangthu. Bonsitame non anta madu atum le dam sitame Siloni damji pusi chethan. Lapen kedopiklang along kaprek kaprek sitame Belughat aphan sitame Paklongkam pulo, Paklongkam pu abang ke non ta chinine atumsi onglang bon. Lasi lahai hui along ke ilitum kecheraikomdun thekthe angthek pinaklo. Lasi non ke ilitum akimi ko-an ma alangsun kedo, ko-an ma kejui adim kedo abang ilitum Karbi amen pen le ilitum irlap lonang. Lasi labangso a-park abang ke nonsi akimi lang, lasi non pen le cheraikomdunde te mo non aphi ning chepa-oi abang ke ale avedetji. Lasi labangso vlogs nanglitum ko-an ma share tha, lapen kethe ding atum aphan sitame patheklong nang, lalo pulote alanglitum sitame isi bak step en pen ladak tar pangthek abang Ha-i Long Park pu abang nangtardet pulote meparji. Lasi labangso a-video abangke nanglitum ko-an ma un paflat det nang lake le. Lasi ilitum Karbi amen pen irthip lonang. Lasi labangso vlogs along abangke neli lapu-an si kangtonlo, labangso vlogs abangke thihek tahai lo, bonsitame ardi dolo pusi neli chematha. Lasi mo akaprek a-vlogs along abang le ilitum chetongthu pame lonang, akaprek a-vlogs along abangke adim keme keme nangpaklang pon tahai, bonsitame labangke isi kenangsot mate serious matter pusi neli mathasi laso a-vlogs abangke tongsekot sitame selamdetlo, thang kechesik ave, thang ave. Lasi nanglitum sitame labangso a-vlogs neliphan lapen nelitum kachingvai alam lapen nanglitum sitame nangchedondunpo pusi neli ning thelo. Lasi kadokave aphan sitame choningri pensi neli labangso a-vlogs abangke ington-ik kokpo, kardom.